Já, komið sæl. Í þessum vinnbandi ætla ég að fjalla dictionaries eða það sem á íslensku heitir uppfletti töflur. Dictionaries eru það sem á ensku heitir data structure eða gagnaskipan og við höfum kynst tiltekinni gagnaskipan í þessu námskeiði eins og til dæmis lista. Listi er gagnaskipan, þess að hvernig við skipum gögnum. Hvernig við höldum utan um gögn og listi í Python er það sem heitir sequence, það er að segja að það skiptir, við getum vísað í tiltekin stök í listan til að ná í gögnun, til dæmis listi af 0 er fyrsta stakið og listi af 1 er annað stakið og svo framvegis. En dictionary er vissulega collection, það er að segja safna af einhverjum stökum, en það er ekki sequence. Það er að segja að við vísum ekki í dictionary með því að nota einhverja tiltekna stöð. Heldur við notum við lykil, svo kallan lykil. Og dictionary er einmitt rúmlega safn af það sem á ensku heiti key value pairs eða pörum af lyklum og gildum og við notum lykilinn sjálfan til þess að komast í gildin. Kannski við bara til þess að skýra þetta aðeins betur, byrjum bara strax að ég búa okkur til hérna dictionary. Köllum hana bara hérna mydict. Og ég ætla að búa til tóma dictionary. Tóm dictionary í Python er svona, slaufis við í opna, slaufis við í lokast. Nú er ég komið með tóm dictionary. Tæki eftir mununum sko þegar vorum að búa til lista, þá vorum við með hotklofa. Þetta er listi, þannig að A-list er tómilistin. En mydict er tóma uppflettitaflan. Ég getur enda líka, það er ágætt að minnast á þetta, munið að það var hægt að gera svona, A-list er listi. Og það er það sama, þetta er bara, ég er að nota lista smiðin eins og það heitir. Og sama get ég gert hér, mydict er dictionary. Dictionary er þess að tag í Python og mydict lítur þá svona út sem er tómt. Tóm uppflettitafla. Nú, ég talaði um áðan að uppflettitafla geymir einmitt pör af lyklum og gildum. Þannig að ég ætla að búa mig til hérna nýja dictionary, ég kalla þetta chessdict. Þá halda utanum hérna skákmenn og stíin sem við erum með. Og það er þess að slaufið sem ég opnast, svo þarf ég að setja hver er lykillinn. Carlsen, ég ætla að setja Magnús Carlsen sem er heimsmeistari í skák. Og hann er með í dag 2876 elostig og þetta gerir ég nú villu vegna þetta á að vera tvípunktur. Þannig að þetta er svo kallað lykill, Carlsen er lykillinn, svo kemur tvípunktur og svo kemur gildið. Þannig að þetta er svona par af key value. Slæ og enter hérna, ef við skoða núna hvernig þetta testdict lítur út, þá er þetta einmitt uppflettitafla sem inniheldur eitt par sem er lykillinn Carlsen og gildið 2876. Ef ég vil núna bæta við þessu uppflettitaflu, þá get ég gert það með því að segja testdict af, segjum einhverjum öðrum lykli eins og Anand, sem er einhverjum fyrirrandi heimsmeistari. Hann er með 2765 stig. Aftur gerir ég þetta að vera, jú, ég ætlaði að gera þetta svona núna. Sjáum við muninn, 2765. Og spyr núna, hvernig testið það lítur svona? Nú er ég komið tvö pör í þessu uppflettutöflu. Tæki eftir muninu hérna, því bjóð til uppflettutöflunni upphafi, þá notaði ég hérna slaufisvið og gaf þetta par upp. Þegar ég bætti við uppflettutöfluna, þá sagði ég testdict af lyklinum annan, þetta er svona málskipan eins og við notum fyrir lista, ég er að vísi tiltekið lykil hérna, athugið, ekki í stöðu, ég set ekki hérna 0 eða 1, ég nota viðkomandi lykil, testdict af lyklinum annan er 2765 og að því að þessi lykil, já þá erum við að bjóið til þetta par anand og 2765. Ég get líka spurt sko hvert er
gildið fyrir tiltekin lykil, eins og hvert er gildið fyrir anand? Jú, það er með 2765. Get ég spurt hvert er stak númer 0? Nei, ég get það ekki, ég fæ hérna key error, en þess að ef maður uppflettitabla er nefnilega ekki sequence og svo við tölum á hann. Maður vísar alltaf í lyklana til þess að komast í gildin. Maður nota lykilinn til þess að komast í gildin. Og langflestar aðgerðir einmitt í uppflettutöflu snúast að gera aðgerðir á lyklunum sjálfum. Þannig að það er í sjálfu sér sjáuði engi mun á því að segja ef ég reyna að vísa í Caruana sem er enn eitt skákmaðurinn þá fæ ég líka key error. Ég fæ key error Caruana alveg á sama hátt og ég fekk key error þegar ég gerði hérna af 0. Þannig að það lítur svo á að ef ég er að vísa í annar borð í uppflettutöfluna chestig þá er ég að nota lykilinn og ef lykilinn er ekki til þá fæ ég key error. Nú, uppflettitabla er mutable, þar sé ég get breytt, eftir að ég var búin að til hérna uppi, þá gat ég með breyttinni með því að bæta við hérna með testikt af anand verður hefur gildið 2765 og ég gæti náttúrulega líka bara breytt einhverju gildi, segja mig seti Caruana inn hérna sem með 2812 segjum. Hvernig lítur testikt út núna? Nú eru komið þrjú pör þarna, Kalsen 2876, Anand 2765 og Caruana 2812. Og segjum bara að ég þyrfti nú að breyta Caruana, nú þá get ég bara breytt í svona, er það ekki? Testikt af Caruana er 2811 núna og þá hefur það breyst. Þetta er sko mutable gagnaskipan, ég get breytt í. Það sem er líka sveigjanlegt við uppflettutöflur er að gildi sjálf getur nefnilega verið hvað sem er. Ég hefði geta sagt til dæmis hérna testikt af Caruana er Fabiano sem ég held að sé hérna fyrirnafnið hans. Ef ég skoða testikt núna þá sjáum við að ég hef komið með lykillinn Caruana en gildið er Fabiano. En í þessu tilviki þá væri þú nú kannski ekki skynsamlegt hjá mér að vera með gildið fyrir Caruana eitthvað annað heldur en gildin, sem tægið á gildinu eitthvað annað heldur en tægið fyrir hinna skákmennina. Ég ætla nú bara að breyta þessu tilbaka, ég ætla bara að sýna ykkur að þetta er alveg hægt að vera með hvaða tag sem er fyrir gildið. Eitt sem að getur verið gott að gera er að geta athuga hvort að tiltekin lykill er til í viðkomandi uppflettutöflu. Þannig ég gæti við velja að spyrja, er til dæmis, er lykillinn anand, er hann inn testikt? Já, lykillinn er til. Hvað með Ólafsson? Nei, hann er ekki til. Hvað með 2876? Ætti það ekki vera til? Það er til hérna sem gildi í töflunni, upplutöflunni. Nei, þetta er fáls. Það er vegna eins og við erum að tala um áðan. Aðgerði, langflestar aðgerði sem við gerum, hafa með lyklan að gera og við komust í gögnin með því að nota lykilinn. Þannig að uppflettitabla er hönnu þannig að það að sækja gögn eftir lyklum er mjög hraðvirt. Það er eðli þessara gagnaskipan að sækja gögn eftir lyklum er mjög hraðvirt. Og ef ég get ekki einu sinni vísa beint í einhverju gildi. Ég verð að nota lykilinn sjálfan til að sækja gildið. Þannig að ég get alltaf spurt, sko, ég get alltaf spurt svona, hvað er testikt af Carlsen vegna þess að lykillinn
Carlsen er til og þá fæ ég 2876. Nú, það eru ýmsar, sko, ég sagði það áðan að uppflettitabla er collection en hún er ekki sequence. Collection þýðir raunverulega að það er þetta ítra yfir hennar þekki. Það þýðir það að ég gæti sagt, já, byrjum á þenni fyrir að ítra yfir hennar. Byrjum á því að segja hérna, hvað er, kíkja á nokkra aðgerðir hérna. Hvað er kjæstíkt af, hefur fyrir gefið kjæstíkt punktur keys. Það kalla á falli keys sem að tilheyrir þessum hlut kjæstíkt. Sjáðu hvað ég fæ tilbaka hérna. Ég fæ tilbaka eitthvað sem ég get síðan, gæti síðan ítrað yfir. Sjáðu, þetta er raunverulega einhvers konar listi sem er hérna, Carlsen, Anand og Caruana. Það heitir hérna, þetta er sérstætt object sem heitir DictKeys. Ég get ítrað yfir þetta. Þannig að ef ég segi hér, for key in chess dict.keys. Úps. Við vantar hérna tvípunktur ekki. Svona. Og segi bara að ég prenti hérna út lykilinn. Sjáu, þá er ég ítra yfir lyklana í uppflettutöflinu og fæ Carlsen, Anand og Caruana. Annað aðnur aðgerð sem getur verið gott að hafa eru values. Ég get spurt hver eru values í chessdict. Og þá fæ ég annað object tilbaka sem heitir dict values og gefur mig gildin sem að ég get þá væntanlega ítrað yfir líka er það ekki. Þannig ég gæti sagt for val in chessdict values og prentað út val. Og þá fæ ég þessi gildi 2876 og svo framvegis. Nú, þriðja algenga aðgerðin sem maður notar er items. Keys gaf okkur lykla, values gaf okkur gildi, en það gæti verið gott í einhverjum tölökum að fá bæði lykil og gildi. Þannig að það er til aðgerð sem heitir items, þannig ef við segjum chess, dict.items, þá fæ ég eitthvað object sem heitir dict items og hvað er það? Þetta er eins konar listi af túplum er það ekki og sérhver túpla inniheldur lykil og gildi. Carlsen 2876, Anand 2765, Caruana 2811. Þannig ef ég ítra yfir þetta, þá gæti ég sagt for, hvað ég var að segja, item in chess dict items prentað út sérhvert item og þá sjáum við að ég er að fá túplu í sérhvert sinn. Þetta er greinlega collection af túplum. Carlsen og gildi hans, sem sagt skástigin hans og svo framvegis. Þannig að þetta var raunverulega svona yfirferð yfir uppflettutöflur, ef við getum sagt hraðsoðin yfirferð yfir uppflettutöflur sem eru vissulega mjög mikið notaðar í ýmiss konar verkefnum, sérstaklega þegar þarf að geta flett upp einhverjum tilteklum gildum og sótt tilteklum lyklum og sótt gildin sem að tilheyra þeim lyklum. Þannig að ef maður þarf að geta gert það á hraðvirkan máta, þá eru uppflettutöflur mjög góðar fyrir þess konar verkefni.